ei Tin-Hungh, dongh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Naaiv mbuo laengz zingh Ziouv. Mbuo koi mbuo nyei nzung oc, yiem wuov nzung nangv wuov, 27 wuov, gorngv yie oix baaux Tin-Hungh nyei en naaiv oc. Yiem nzung nangv 27 naaiv oc. Mbuo buatc nor mbuo cuotv qiex baaux oc. Yie oix baaux nzung bun taux Tin-Hungh nyei en. Yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung bun taux Tin-Hungh nyei en. Yietc liuz yie oix baaux nzung bun taux Tin-Hungh nyei en. Yie nzuih baeng zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv ziepc zuiz nyei, Ziouv ziepc zuiz nyei. Yie nzuih baeng zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv maaih ziepc zuiz nyei hnyouv yietc liuz dongh yie. Yie oix baaux nzung bun taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung bun taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yietc liuz yie oix baaux nzung bun taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yie nzuih baeng zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv ziepc zuiz nyei, Ziouv ziepc zuiz nyei. Yie nzuih baeng zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv maaih ziepc zuiz nyei hnyouv yietc liuz dongh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv. Yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv. Yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv. Yie nzuih baeng zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv ziepc zuiz nyei, Ziouv ziepc zuiz nyei. Yie nzuih baeng zunv Ziouv nyei maengc, Ziouv maaih ziepc zuiz nyei hnyouv yietc liuz dongh yiem. Tov zuqc jiem daux gaux, Ziouv dongh oc. Mbuo jangx hnyouv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo yaac laengz zingh haic Ziouv. Ziouv ganh ziux goux caux jienv Ziouv nyei jiu-baang duqv dongh yiem yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz maaih Ziouv nyei baengh orn. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi Ziouv nyei cing-nzengc hnoi, Ziouv nyei jiu-baang yaac duqv gapv zunv yiem yie mbuo naaiv. Yie mbuo yaac duqv bun nzaaux daaih benx ziex norm guanh faaux nyei buoz-zaangc yiem ih ndorm. Yie mbuo laengz zingh Ziouv lengc jeiv nyei, yie mbuo yaac duqv norm guanh aengx duqv gapv zunv yiem naaiv baaux nzung ceng Ziouv jiex daaih liuz, yie mbuo jiez gorn buoz-zaangc Ziouv, dangh yie mbuo yaac duqv juangc jienv muangx Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou daaih. Yie mbuo daux gaux dongh Ziouv nyei Singx Lingh yiem buangv nzengc yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Ziouv tengx yie mbuo zorqv nqoi dongh yie mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, lamh jienv yie mbuo wuov deix Ziouv tengx yie mbuo taan nqoi. Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv bun yie mbuo ih norm ziangh hoc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, nziex nzengc nyei hnyouv, yaac maaih gaux Ziouv nyei hnyouv qaqv yiem naaiv butv zaangc Ziouv nyei hungh, ceng Ziouv nyei mbuox. Maiv haaix nyungc Saadaan kuv guaix nyei za'eix oix daaih laanh, oix daaih baeng yie mbuo mv zunv hnyouv bun Ziouv wuov deix, Ziouv yaac tengx mbuo zorqv cuotv mingh. Ziouv tengx dangv jienv nyungc-nyungc waac nyei jauv liuz, bun yie mbuo yiem naaiv dauh dauh nyei hnyouv yaac muangx Ziouv nyei waac, muangx duqv mengh baeqc, bun yie mbuo yiem naaiv butv zaangc Ziouv nyei hungh. Ziouv yaac tengx jienv dongh yiem naaiv norm guanh nyei fih hnangv nyei, bun ih ndorm dauh dauh nyei maaih qaqv nyei ceng Ziouv nyei hungh oc. Ih norm ziangh hoc yie mbuo zorqv yie mbuo butv zaangc nyei ziangh hoc kungx bun Ziouv dorh jienv yie mbuo yiem gorn mingh taux baac. Yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en, laengz zingh daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv mbuo juangc jienv daux biux oc. Yiem wuov Nzung Ndaauv 32 wuov, gorngv maaih qaqv nyei lungh zaangc Diex oc, yie oix tov meih Ziouv nyei mbuox. Gorngv yie oix ceng Ziouv oc, yietc zungv njang-laangc se yiem Ziouv aqv. Yiem 32 Nzung Ndaauv. Maiv qaqv nyei lungh zaangc Diex, yie gorngv mengh Ziouv nyei mbuox. Yie oix ceng Ziouv, yietc zungv njang-laangc yiem meih, maaih hnaangx maaih bun baamh gen, zeiv-lungh zeiv-ndau nyei hungh, tov Ziouv bun yie yiem jiex baamh gen nyei dorngx, nqa'haav faaux lungh yiem wuov, muangx yie daux gaux. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie, bun meih nyei doz ziangh liouh, tov cing-nzengc nyei Ziouv daaih caux yie yiem naaiv. Tov zoux orn hnyouv nyei doic, yiem baamh gen zoux zinh ginx, bun mienh hiuv Ziouv, meih zoux hlo jiex nyei hungh, gunv nzengc maanc mienh nyei hnyouv. Tov cing-nzengc nyei Singx Lingh maaih leiz nqoi yie, buov dauh benx yietc dauh Ziouv. Yie oix yiem naaiv jiex mingh, yietc liuz ceng ninh. Tov Ziouv bun yie buatc meih maaih njang-laangc nyei wuov dauh. Yie ziangh sai fai jiex sei, yietc liuz hnamv meih. Laengz zingh Tin-Hungh oc, norm ziangh hoc bun mbuo muangx wuov Ziouv nyei waac nor deix taux mbuo fai orn nzunc hnyouv oc. Ziangh hoc taux mbuo mienh Ziouv nyei waac. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm aengx bun mbuo daaih juangc jienv buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem naaiv leiz-baaix hnoi, mbuo nyei jiu-baang duqv bun nqoi doic daaih caux jienv yietc guanh maaih yietc guanh nyei daaih mbuo haiz ceng Tin-Hungh nyei jauv fai haaix mbuo yaac haiz nduov maiv nangc hnangv nor nangc ninh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh caux jienv mbuo dongh yiem. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Ih ndorm mbuo daaih mangc taux nyei Ging-Sou se yiem wuov dorh daaih beiv nduov zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev caux nqa'haav naaiv gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc hnangv haaix nor daaih. Ih ndorm nyei hoc-dauh cuotv gorngv yiem wuov Ging-Sou yiem Loz-Ngaengc Waac, yiem Tin Deic Douh Sou yiem wuov 6 zaang 9 yiemc mingh, gorngv taux Noyaa nyei gapv nzangv nyei jauv, Noyaa bieqc nzangv nyei jauv se mingh Ging-Sou mingh ndaauv nyei oc. Mv baac mbuo doqc deix zoqc nyei daaih mbuo gorngv deix ninh nyei eix leiz. Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux i norm setv mueiz nyei hnoi. Mbuo mingh mangc taux da'yietv norm setv mueiz nyei hnoi se hnangv haaix nor liuz, taux naaiv nqa'haav da'nyeic norm setv mueiz nyei hnoi se hnangv haaix nor. Mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo doqc naaiv kang Ging-Sou nyei waac. Lungh zaangc nyei Ziouv Tin-Hungh, meih zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv, zeix cuotv maanc mienh, maanc nyungc yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo baamh mienh duqv siouc, duqv nzimc nyei buonc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Meih bun yie mbuo lorz buatc meih Ziouv daaih, yie mbuo sienx kaux meih Ziouv. Ih ndorm yie mbuo yiem naaiv juangc jienv buoqc zaangc baaix ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo aengx oix muangx meih nyei waac, njaaux yie mbuo, tengx yie mbuo hnangv haaix nor dorh yie mbuo haih zoux horpc meih Ziouv Tin-Hungh, hnangv haaix nor haih mbenc jienv yie mbuo nyei hnyouv, mbungh jienv yie mbuo nyei maengc yiem nqa'haav hingv. Ziouv Yesu aac, norm ziangh hoc tov meih zoux fin-saeng, meih dox meih nyei Singx Lingh buangv nzengc yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, bun yie mbuo ndorm muangx naaiv deix Ziouv nyei waac. Ih ndorm yie mbuo oix muangx taux yiem Noyaa nyei lungh ndiev caux meih Ziouv Yesu nyei lungh ndiev meih laengz nyei waac hnangv haaix nor daaih. Yiem Noyaa nyei hnangv haaix nor, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih ndorm yie mbuo tov Ziouv meih ganh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv. Naaiv norm ziangh hoc tov Ziouv dorh jienv yie yiem naaiv gorngv Ziouv nyei waac, bun yie gorngv zien Ziouv nyei waac cuotv daaih bun yie mbuo, tengx yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic, dongh yie mbuo naaiv norm guanh naaiv, bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yie mbuo laengz zingh haic naaiv norm ziangh hoc fungx bun Ziouv dorh yie mbuo doqc naaiv douc Ging-Sou. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv daaih mangc naaiv gorngv taux Noyaa nyei lungh ndiev. Yiem 6 zaang 1 yiemc wuov ninh gorngv taux mienh maanh zoux waaic nyei sic camv jienv mingh oc. Ninh mbuo zoux nyei sic se hnangv haaix nor deix? Ninh mbuo zoux nyei sic maaih nduov wuov gorngv taux doh mienh dorn longc baamh mienh nyei sieqv daaih zoux auv. Tin-Hungh buatc naaiv maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Se eix leiz nanv jaax lungh ndiev nor mienh maanh hiaangx jienv daaih taux nqa'haav naaiv hingv naaiv mbuo buatc taux gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv doh mienh dorn caux baamh mienh nyei sieqv se hnangv haaix nor, mv baac mbuo buatc Ging-Sou gorngv se naaiv ninh mbuo se benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh yiem naaiv baamh gen weic benx doz, wuov benx doh mienh, se benx wuov fin-mienh. Ging-Sou gorngv mengh nyei oc, ne fin-mienh yiem naaiv lungh ndiev, wuov jaax lungh ndiev aengx maaih naaic deix mienh yiem naaiv lungh ndiev. Mv baac Tin-Hungh bun ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo nyei buonc liuz aeqv, hnangv ei naaiv ninh mbuo porv mengh njaaux taux nyei jauv se gorngv ei njaaux nyei jauv oc. mbuo gorngv taux se ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh caux maiv zaangc Tin-Hungh nyei mienh hnamv daaih hiaangx jienv daaih gau nor, maaih deix naaic ninh mbuo maiv zaangc Tin-Hungh oc. Liuz ninh mbuo longc doic Tin-Hungh nyei mienh caux baamh mienh se benx maiv sienx Tin-Hungh, maiv zaangc Tin-Hungh wuov deix mienh. Ninh mbuo longc jaax daaih nor, maiv horpc, gunv zoux gunv waaic, gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Liuz aeqv, Tin-Hungh buatc naaiv lungh ndiev waaic haic, hnangv nor zoux naaic. Tin-Hungh gorngv hnangv nor, ninh gorngv taux, Yie mv nyei, nduov wuov, Singx Lingh mv haih caux mbuo yiem yietc liuz aqv, weic zuqc mbuo benx baamh mienh hnangv, mbuo benx orv sin hnangv. Nor yie oix bun naaiv lungh ndiev mietc nzengc. Aeqv, Tin-Hungh nyei za'eix ninh buatc maiv daan naaic hnangv, kungx waaic, m'deix waaic hnangv, mv baac maaih Noyaa nduqc dauh ninh nduov wuov zoux horpc Tin-Hungh nyei, ninh corc hnamv Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh hnamv daaih ninh oix liouh cuotv Noyaa nyei maengc. Nor ninh hnangv nor zoux, ninh heuc Noyaa gapv nzangv. Mbuo daaih mangc oc, yiem naaiv da'juov yiemc mingh. Tin Deic Douh Sou da'luoqc zaang da'juov yiemc hnangv nor gorngv, Yiem naaiv mingh gorngv Noyaa nyei jauv-louc. Noyaa zoux kuv mienh. Wuov jaax lungh ndiev kungx ninh ganh hnangv, ninh ganh maiv maaih dorngx daanh hnangv. Ninh haaix zanc yaac gan longx Tin-Hungh. Noyaa maaih buo dauh dorn, mbuox heuc Sem, Ham, Yaafetv. Tin-Hungh buatc lungh ndiev waaic jienv mingh, waaic jienv njiec, mienh kungx zoux doqc, zoux orqv nyei sic hnangv. Tin-Hungh mangc lungh ndiev buatc waaic nzengc, weic zuqc baamh mienh yietc zungv kungx zoux orqv zoux waaic nyei jauv hnangv. Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox Noyaa, Yie dingc hnyouv oix mietc lungh ndiev mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux orqv nyei orqv sic buangv nzengc lungh ndiev. Mangc maah! Liemh ninh mbuo liemh ndau beih, yie oix mietc nzengc. Meih oix zuqc longc jiem haic nyei ndiangx gapv poux nzangv. Nzangv gu'nyuoz oix zuqc nqenx jienv yietc qongx yietc qongx nyei, yaac oix zuqc longc ndau, ndau-ndiev nyouh haic nyei zung noic jienv gu'nyuoz ga'nyiec. Naaiv poux nzangv oix zuqc hnangv naaiv nor zoux: ndaauv 300 ndorqc, jaangv 50 ndorqc, hlaang 30 ndorqc. Oix zuqc guon jienv, gomv jienv nzangc-liuh. Oix zuqc leih nzangv, nzangc-liuh oix zuqc leih nzangv sin 1 ndorqc hlaang. Gaengh oix zuqc zoux yiem yietc bung nzangc-hlen hnangv. Naaiv poux nzangv oix zuqc nqenx zoux buo qongx, buo nzangc gu'nguaaic, mbu'ndongx caux ga'ndiev. Mangc maah! Yie oix bun mbiungc-suiv imx yiemx ndau-beih, yiemx daic yietc zungv yiem lungh ndiev maaih maengc nyei ga'naaiv. Da'faanh nangh nyei, maaih qiex nyei ga'naaiv oix zuqc daic nzengc. Mv baac yie oix caux meih mbuo, oix caux meih laengz jiex ngaengc waac. Meih oix zuqc dorh meih nyei auv-jueiv dorn-mbuangz caux meih bieqc nzangv. Meih oix zuqc dorh nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, liemh gouv liemh nyeiz yietc nyungc yietc doix bieqc nzangv, weic caux meih njoux cuotv maengc. Nyungc-nyungc norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv caux nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv, yietc nyungc yietc doix oix daaih lorz meih weic njoux ninh mbuo. nyei maengc. Meih mbuo oix zuqc zorqv nyungc-nyungc nyanc hopv bienh bieqc nzangv, liouh jienv zoux meih mbuo nyei nyanc hopv, yaac zoux uix saeng-kuv nyei ga'naaiv. Tin-Hungh hnangv naaiv, hnangv haaix nor paaiv Noyaa, yaac ei jienv zoux nzengc. Yiem naaiv mbuo buatc taux, mbuo ih hnoi daaih mangc nyei se, ih hnoi yie gorngv nyei hoc-dauh se benx gorngv Noyaa nyei lungh ndiev se benx caux naaiv mbuo gorngv taux I^gitv nyei setv mueiz hnoi, se benx Noyaa nyei da'yietv kang mbuo buatc taux Noyaa nyei setv mueiz hnoi se hnangv nor. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Tin-Hungh paaiv Noyaa wuov zanc mbuo buatc taux yiem naaiv Noyaa mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac yietv nyeic nyei gapv nzangv. Ninh mbuo longc ziangh hoc ndaauv nyei gapv nzangv, gapv mv poux nzangv naaiv mv zeiz faix oc. Mbuo buatc taux maaih mbu'ziex ndorqc, naaiv poux nzangv oix zuqc hnangv naaiv nor zoux ndaauv 300 ndorqc. Mbuo buatc taux 300 ndorqc se za'gengh ndaauv nyei oc. Jangv 50 ndorqc. Mbuo buatc taux longc ziangh hoc ndaauv nyei. Ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic, ninh mbuo zoux nzangv nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv zeiz ndau wuov kungx mangc jienv naaic nzangv zoux hnangv. Ninh mbuo oix zuqc zoux nyanc zoux hopv hnangv mbuo nor, yietc binc zoux gong yietc binc zoux. Mv baac Tin-Hungh nyei za'eix bun ninh mbuo gapv mv poux nzangv yietv nyeic nyei gapv taux ziangx. Gapv duqv ziangx daaih, Tin-Hungh heuc ninh mbuo gapv nzangv nyei ziangh hoc, maaih mienh daaih ninh mbuo gapv yiem haaix? Yiem wuov mbong gu'nguaaic. Yiem wuov mbong gu'nguaaic. Maiv zeiz yiem ndau-baengh fai yiem wuom nyei dorngx, nitv kuaaiv nyei dorngx, baamh mienh buatc ninh mbuo gapv mv poux nzangv naaiv. Maaih mienh daaih ki jatv ninh mbuo oc. Ki jatv ninh mbuo, Noyaa, meih naaic butv ndin mi'aqv. Meih zoux mv poux nzangv naaic, meih yaac mv zeiz zoux yiem wuov ndiev wuom daaih gorngv bieqc kuaaiv fai bieqc wuov ndaaih nor zungv hec duqv bun ninh mbuo bieqc hnyouv oc. Mv baac ninh mbuo gapv yiem wuov mbong-ningv hlang nyei dorngx, mv maaih wuom nyei dorngx, mangc daaih mv haih maaih wuom taux nyei dorngx. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gapv yiem naaic. Noyaa mbuo gapv mv poux nzangv yiem naaic. Baamh mienh gorngv ninh mbuo butv ndin, ki ninh mbuo, jatv ninh mbuo, yiem naaic mbong gu'nguaaic maaih haaix zanc maaih wuom mingh duqv taux naaic? Mv haih maaih lorqc. Noyaa mbuo hnamv daaih ninh mbuo gorngv ki Tin-Hungh, gorngv ki Noyaa mbuo nyei ziangh hoc, Noyaa mbuo hnangv nor dau ninh mbuo, Tin-Hungh heuc yie mbuo zoux, meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv daaih caux jienv yie mbuo zoux nzangv, caux jienv yie mbuo biaux ndutv maengc. Tin-Hungh za'gengh gorngv Tin-Hungh nyei waac za'gengh zien, mv baac baamh mienh maiv sienx. Dongh wuov jaax lungh ndiev wuov, baamh mienh mv maaih dauh sienx. Jatv ki ninh mbuo taux mbiungc-suiv yiemx nyei ziangh hoc hnangv haaix nor, mbiungc-suiv imx lungh ndiev nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun Noyaa gapv ziangx naaiv poux nzangv. Mbuo mangc yiem da'cietv zaang wuov oc, mangc jienv mingh, yie mv doqc mv baac mbuo mangc jienv da'cietv zaang mingh naaic. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo hnangv nor gapv mv norm mv poux nzangv liuz, ninh gapv jienv liuz nor, ninh mbuo hnangv janx gorngv nyei waac gorngv nor, Tin-Hungh daaih hnangv yietc nyungc nduov wuov biux mengh, mbuo mienh waac biux mengh oc, janx nyei mbuox taux ninh maaih mbu'ziex hnoi nor, ninh oix bun mbiungc-suiv yiemx naaiv lungh ndiev. Tin-Hungh mbuox Noyaa, meih mbuo yiem naaiv gapv ziangx nzangv mi'aqv. Mv nzunc hnoi maaih 7 hnoi hnangv, mbiungc-suiv duih yie oix bun mbiungc duih yiem naaiv lungh ndiev 40 hnoi 40 muonz. Mbuo hnamv daaih 40 hnoi 40 muonz, yietc hlaax lengh nyei mbiungc. Maiv daan Tin-Hungh maiv daan gorngv bun lungh duih mbiungc njiec hnangv. Ging-Sou yaac gorngv jienv mingh gorngv taux yiem ndau nyei wuom-zingv Tin-Hungh bun baeqv cuotv nzengc. Daaih nor, ninh yiemx jienv buangv jienv faaux wuov deix mienh, wuov jaax nyei ziangh hoc, domh deix mienh hnangv nor mangc. Ninh mbuo mangc buatc naaiv lungh ndiev mv deix norm ziangh hoc, mangc daaih duih duqv camv hnoi mbiungc, ninh mbuo hnamv daaih za'gengh haih zeiz aqv. Wuov nzunc hnoi goiv hnyouv duqv hingh nyei fai? Maiv hingh mi'aqv oc. Noyaa mbuo Tin-Hungh hnangv nor mbuox ninh mbuo, bieqc nzangv nzengc, Tin-Hungh guon jienv nzangv-gaengh hnangv. Ninh mbuo zoux mv poux nzangv naaic, ninh mbuo nyei za'eix naaic zoux duqv daaih hnangv, mv baac ninh mbuo kuaai fai guon nyei ziangh hoc Tin-Hungh ganh guon hnangv. Kuaix nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo zueih gengh hnangv nyei, mv haih kuaix mv duqv norm gaengh, weic zuqc ninh mbuo zoux daaih nyei gaengh naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor. Tin-Hungh ganh guon jienv aqv. Noyaa zunh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo daaih ngaengv gaengh oc. Ngaengv gaengh wuom buangv taux norm mbong aqv. Ninh mbuo dongh mv sienx nyei wuov deix mienh daaih ngaengv gaengh. Noyaa aac, kuaix gaengh oc. Kuaix duqv nyei fai? Tin-Hungh tengx yie mbuo guon jienv aqv. Yie mbuo kuaix mv duqv mi'aqv. Noyaa hnangv nor gorngv, weic zuqc wuov zanc mbuo mv sienx yie mbuo, yie mbuo zoux nyei ziangh hoc, yie mbuo mbenc nzangv nyei ziangh hoc, heuc mbuo sienx, heuc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac za'gengh zien. Tin-Hungh za'gengh bun mbiungc-suiv yiemx naaiv lungh ndiev nyei. Yie mbuo hiuv duqv nyei Tin-Hungh caux yie gorngv, yie gorngv mbuo mv sienx. Mv nzunc hnoi naaiv mbuo hnangv nor zoux, yie mv haih dorh mv duqv mbuo bieqc aqv. Kuaix nzangc gaengh nor wuom bieqc, yie yaac kuaix mv duqv, Tin-Hungh guon jienv aqv. Mbuo hnangv nor zoux, wuov nzunc hnoi ninh mbuo mv haih duqv njoux maengc cuotv oc. Tin-Hungh bun nzangv, wuom yiemx taux nzangv aqv. Mbiouh jienv nzangv nduov, 40 hnoi duih 40 hnoi 40 muonz mbiungc, Tin-Hungh bun nzangv mbiouh jienv faaux aqv. Baamh mienh yietc zungv yiemx mietc daic nzengc weic ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc, maiv sienx Tin-Hungh oc. Wuov jaax lungh ndiev fih hnangv nyei. Njoux cuotv Noyaa mbuo ganh hmuangv doic hnangv, mv haih duqv ganh dauh cuotv aqv. Mbuo buatc taux dorh daaih beiv mangc yiem ih jaax nyei ziangh hoc, yiem Yesu nyei lungh ndiev, Yesu biux mengh gorngv yiem wuov Matv^taai Sou oc, mbuo mangc deix. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv maiv daan kungx siang-ngaengc waac hnangv oc, yiem loz-ngaengc waac naaiv, ninh gorngv taux naaiv Noyaa nyei jauv yiem siang-ngaengc waac ninh yaac gorngv taux oc. Yiem Matv^taai Sou 24 zaang 37 mingh 39 yiemc. 37, Yesu gorngv nyei lungh ndiev, ninh daaih nyei lungh ndiev, ninh aengx oix mietc naaiv norm lungh ndiev nyei ziangh hoc, yaac m'daaih hnangv Noyaa nyei lungh ndiev nor. Ih jaax hnoi mbuo gorngv taux yiem naaiv, a'jang mbuo gorngv taux zinh ndaangc wuov jaax lungh ndiev nyei ziangh hoc. Naaiv nzunc mbuo gorngv taux Yesu nyei lungh ndiev nyei ziangh hoc. Yesu yaac biux mengh gorngv ninh daaih taux ninh yaac kuinx lungh ndiev mienh. Mienh camv haic maiv sienx, mv baac ninh dorh Noyaa nyei jauv daaih gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo gorngv yie nyei lungh ndiev hnangv haaix nor? Yie mbuox mbuo oc, Noyaa hnangv haaix nor, yie nyei lungh ndiev yaac daaih hnangv nor. Yie daaih nyei ziangh hoc yaac daaih hnangv nor. Wuov zanc Yesu njiec taux naaiv baamh gen, mienh yaac fih hnangv nyei mv muangx mv sienx Yesu nyei waac. Maaih mienh camv nyei mv sienx Yesu, mv baac maaih deix zoqc nyei sienx Yesu, hnangv Noyaa nyei lungh ndiev nor. Ih jaax ninh mbuo gorngv taux dorh daaih beiv longc Yesu nyei lungh ndiev m'daaih hnangv Noyaa nyei lungh ndiev nor. Ninh mv gapv nzangv, mv baac ninh mbuox mienh sienx. Ninh gorngv yiem naaiv norm lungh ndiev naaiv, mv nzunc hnoi Tin-Hungh maiv zeiz longc wuom fai longc haaix nyungc ga'naaiv za'eix daaih mietc norm lungh ndiev aqv. Tin-Hungh aengx oix goiv yienc dongh mv jaax lungh ndiev dongh ih zanc mbuo yiem jienv naaiv naaiv oc. Yesu gorngv, Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc yaac oix zuqc hnangv wuov nor. Mbiungc-suiv imx maiv gaengh yiemx lungh ndiev wuov zanc, mienh nyanc yaac hopv, bungx sieqv, gorngv auv, zoux cing-jaa, taux Noyaa bieqc nzangv wuov zanc, wuov hnoi, ninh mbuo liemh maiv hiuv mbiungc-suiv imx oix yiemx taux wuom guatv ninh mbuo mingh nzengc. Norm ziangh hoc fih hnangv nyei, ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo mv hiuv haaix zanc mbiungc-suiv imx taux wuom guatv ninh mbuo mingh nzengc. Yesu gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv lungh ndiev, mv jaax lungh ndiev naaiv, Yesu gorngv, Tin-Hungh oix longc douz ziec, longc douz mietc qui nzengc yiem norm lungh ndiev naaiv oc. Yiem wuov Bide Sou, Yesu, wuov Bide duqv fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix bun douz mietc naaiv norm lungh ndiev, ninh ziouc ziec njunh njunh nyei ziec mietc nzengc norm lungh ndiev. Nor mbuo buatc taux naaiv, nqa'haav jaax lungh ndiev m'daaih Yesu gorngv m'daaih hnangv nor, baamh mienh mv sienx, haaix dauh maiv sienx wuov deix, ninh daaih hnangv nor oc. Ninh oix hnangv mbiungc-suiv yiemx nor, mv baac ninh oix longc douz mietc. Baamh mienh mv sienx. Mienh se mbuo ih zanc mbuo sienx daaih nyei mienh, dongh mv sienx nyei mienh, ninh mbuo yaac gorngv mbuox hnangv nor, meih mbuo naaic butv ndin hnangv nor yaa wuov jaax lungh ndiev oc. Meih mbuo naaic butv ndin, mbuo gan naaic, gan naaic butv ndin, mbuo sienx naaic butv ndin. Mv baac mbuo nzang nyei oc, mbuo hiuv nyei, mbuo za'gengh hiuv dingc gorngv Yesu daaih dorh ninh nyei kuv fienx daaih zunh mbuox mbuo, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi oix taux, lungh ndiev oix maaih norm ziangh hoc oix mietc hnangv nor yaa wuov jaax lungh ndiev nor, oix mietc nzengc, oix guaatv nzengc, oix ziec nzengc yiem jaax lungh ndiev nyei mienh. Mv baac ninh mbuo mv sienx. Mv maaih haaix dauh sienx mbuo. Mbuo kuinx, mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac, zunh Tin-Hungh nyei njoux en, zunh Yesu nyei njoux en, tengx Yesu zoux zorng-zengx, mv baac mienh camv nyei gorngv mbuo sienx nyei mienh naaiv, hnangv jangx yie gorngv wuov, butv ndin oc, butv ndin, mv oix muangx ninh mbuo nyei waac. Ninh mbuo mv oix muangx mbuo kuinx nyei waac, mv oix muangx Ging-Sou, Yesu gorngv nyei waac. Liuz aeqv, nzunc hnoi naaiv mbuo corc maaih ziangh hoc nyei. Mbuo nyei ziangh hoc mbuo corc duqv Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh corc njoux mbuo maiv deix cuotv daaih. Dongh maaih da'camv nyei yiem naaiv lungh ndiev mv gaengh duqv njoux cuotv wuov deix, maaih mienh camv nyei mbuo, ninh mbuo kuinx, ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih gorngv, ninh mbuo gorngv meih mbuo naaic butv ndin hnangv nor. Mbuo ih zanc nyei ziangh hoc mbuo buatc taux yiem naaiv lungh ndiev naaiv Bide Sou, mbuo daaih mangc deix yiem naaiv Da'yietv Bide oc. Naaiv mbuo mangc gaax, dongh naaiv jaax lungh ndiev nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor deix haih Tin-Hungh hnangv nor deix dingc oc. Da'yietv Bide da'3 zaang 20 yiemc wuov, ninh fih hnangv nyei gorngv taux Noyaa nyei ziangh hoc. Naaiv mbuo daaih gorngv Noyaa nyei gouv oc. Gorngv Noyaa nyei gouv. Noyaa gorngv taux mbuo ninh, Bide yaac nzamc taux Noyaa nyei gouv oc. Se dongh Noyaa, 20 wuov oc, da'3 zaang 20 wuov, se dongh Noyaa gapv nzangv wuov zanc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv zuov jienv, mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Wuov deix yiem nzangv gu'nyuoz nyei mienh ziouc kungx maaih hietc laanh hnangv kaux wuom duqv njoux. Mbuo buatc naaiv oc, Yesu gorngv mbuox mbuo, ih jaax nyei ziangh hoc, wuov jaax nyei ziangh hoc se kaux wuom, ninh mbuo yiem nzangv gu'nyuoz maiv zuqc wuom yiemx daic, ninh mbuo duqv maengc cuotv. Ih jaax nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, bun mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo, kuinx mbuo, mbuo maiv ngaengc hnyouv duqv Tin-Hungh, duqv Yesu, zorqv mbuo nyei, zorqv Yesu nyei nziaamv maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo duqv sienx kaux Yesu, sienx kaux Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Dongh ih hnoi yie oix gorngv nyei se taux mbuo maiv sienx nyei mienh, mbuo mv dungx guangc, mbuo mv dungx namx hnyouv, mbuo mingh taux haaix, mbuo zuqc gorngv jienv Yesu nyei kuv fienx mingh. Hnangv Noyaa wuov jaax lungh ndiev nor, Noyaa gapv nzangv, maaih mienh jatv ki mbuo, maaih deix mbuo faix hnyouv oc. Ih zanc mbuo sienx Yesu daaih fih hnangv nyei maaih ziangh hoc mienh jatv ki mbuo, mienh gorngv mbuo butv ndin, mbuo haiz mbuoqc maiv duqv naaiv joux waac, mbuo ziouc namx hnyouv. Maaih nzunc baav naaiv mbuo namx hnyouv, Aav, yie ganh sienx jienv duqv aqv. Mv baac mv zeiz hnangv nor. Mbuo oix zuqc hnangv Noyaa nor, mingh taux haaix, gorngv Tin-Hungh nyei leiz, gorngv Yesu nyei njoux en, tengx Yesu zoux zorng-zengx, mbuox lungh ndiev mienh fih hnangv nyei goiv hnyouv daaih gan Yesu, longc Yesu nyei nziaamv zuoqc ninh mbuo, nzaaux ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo duqv ndutv zuiz, duqv bieqc Yesu nyei guoqv, duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv oc. Aengx mbuo aengx mingh mangc deix ih hnoi mbuo nyei setv mueiz nyei waac yiem Bide fih hnangv nyei. Bide Sou, da'nyeic Bide da'faam zaang da'cietv mingh da'betv yiemc oc. Mbuo mangc gaax, domh jaax lungh ndiev maaih haaix nyungc sic daaih mbuo oix zuqc hnangv haaix nor dingc daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv da'cietv yiemc ninh gorngv hnangv nor, mv baac ih zanc maaih lungh caux ndau, maaih Tin-Hungh nyei waac biou jienv, liouh jienv, zuov taux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh zuqc siemv zuqc mienc wuov hnoi ziouc longc douz buov qui nzengc. Jang yie gorngv wuov oc, Yesu gorngv wuov, Yesu gorngv norm lungh ndiev ninh oix longc douz buov qui nzengc. Tin-Hungh longc douz mienc dongh naaiv nzunc naaiv. Yesu oix daaih naaiv nzunc naaiv, ninh longc douz buov longc douz mienc. Yiem naaiv Bide gorngv mengh nyei oc. Tin-Hungh oix bun douz daaih buov dongh ngaengc jienv hnyouv maiv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh, longc douz buov qui nzengc. Naaiv Ging-Sou gorngv oc, mv zeiz mbuo baamh mienh haaix dauh gorngv. Tin-Hungh dorh baamh nduov jienv ninh nyei bou duqv fiev njiec naaiv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv. Mbuo maiv dungx laaic hnangv nor. Maaih deix mbuo laaic hnangv nor oc. Hnamv daaih Tin-Hungh maiv daaih nor, mbuo gorngv ndongc naaic lauh, mbuo gorngv naaiv norm lungh ndiev oix jiex, oix faatv aqv, oix daaih faatv aqv. Mbuo hnamv daaih hnangv nor, maaih ziangh hoc mbuo hnamv hnangv nor. Mv baac mbuo mv dungx hnamv hnangv nor. Mbuo hnamv mv hiuv duqv gorngv ih hnoi fai njang hnoi, dongh naaiv norm lungh ndiev oix zuqc mietc hnangv Bide gorngv naaiv nor, longc douz buov qui nzengc naaiv. Yiem da'betv yiemc ninh gorngv mengh mbuox mbuo oc, gorngv hnamv nyei gorx-youz aac, maaih yietc nyungc sic meih mbuo maiv dungx la'kuqv. Naaiv se ei Ziouv mangc, yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx, 1000 hnyangx yaac hnangv yietc hnoi. Naaiv mbuo ih ndorm yie oix gorngv setv mueiz mbuox mbuo, mbuox taux mbuo yiem naaiv nyei mienh caux jienv mbuo duqv haiz ih hnoi Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Mbuo mv dungx hnamv hnangv nor, Aav, lauh haic aqv. Ninh mbuo gorngv jiex daaih naaic Yesu naaic daaih lauh haic aqv. Haiz mienh gorngv buangv lungh ndiev mi'aqv, gorngv tong lungh ndiev mi'aqv, mv baac mv maaih mienh sienx. Maaih deix sienx nyei yaac ninh mbuo yaac gorngv hnoi-hnoi gorngv, maiv naaiv norm hnoi daaih faatv, naaiv norm hnoi daaih faatv. Mv baac taux ih hnoi mv buatc daaih. Mv maaih lorqc naaic ninh mbuo gorngv nduov hnangv nor yaac nor orqc. Mv maaih lorqc, mbiungc-suiv haih yiemx duqv taux. Meih zoux nzangv ndongc naaic lauh, mv buatc mbiungc-suiv, mv buatc mbiungc duih mbiungc. Zoux ziangx wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh fih hnangv nyei maiv gaengh bun lungz njiec mbiungc wuov zanc, baamh mienh yietc zungv naaic gauh faatv jatv ki nor yaa, uv, nzangv ziangx aqv, mv buatc mbiungc duih, mv buatc duih mbiungc. Ih jaax nyei ziangh hoc fih hnangv nyei, mbuo sienx jienv daaih lauh aqv. Maaih deix ziangh hoc mienh jatv ki gorngv, Uv, meih mbuo naaic sienx Yesu gorngv maaih norm hnoi naaiv douz buov lungh ndiev, mbuo nyei ziangh maengc duqv njoux, naaiv mv buatc. Ging-Sou gorngv yiem naaiv orqc, mbuo oix zuqc faix fim. Mbuo nyei sienx fim mbuo oix zuqc nanv wuonv, sienx wuonv hnangv nor yaa nor, sienx wuonv Tin-Hungh hnangv nor yaa sienx nor. Mbuo mv buatc naaiv norm hnoi Tin-Hungh oix bun mbuo hnangv nor. Ging-Sou Bide nyatv waac mbuox mbuo, mbuo mv dungx la'kuqv oc. Naaiv se ei Ziouv nyei eix, ei Ziouv mangc oc. Yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx nor, 1000 hnyangx yaac hnangv yietc hnoi hnangv. Ei Ziouv mangc orqc, mbuo oix zuqc faix fim. Mbuo mv hiuv duqv gorngv Ziouv gorngv njang hnoi mv baac ninh 1000 hnyangx, fai Ziouv gorngv ih hnoi, Ziouv gorngv 1000 hnyangx mv baac ih hnoi yaac maaih, njang hnoi yaac maaih hnangv nor. Ziouv Yesu gorngv ninh daaih nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hiuv. Ninh daaih nyei ziangh hoc liemh yiem lungh nyei fin-mienh yaac mv maaih dauh hiuv. Orqc, Ninh ganh yaac mv hiuv, Tin-Hungh oix paaiv ninh haaix zanc daaih yaac mv hiuv. Mv baac mbuo sienx gorngv ninh caux ninh nyei Die naaic haih hiuv nyei. Mv baac ninh gorngv ninh zungv mv hiuv Tin-Hungh haaix zanc bun ninh daaih mietc naaiv norm lungh ndiev, daaih njoux naaiv dongh wuov sienx ninh wuov deix mienh. Ninh zungv mv hiuv. Ninh mv gorngv, ninh gorngv, Yie hiuv nyei oc. Tin-Hungh haaix zanc oix bun yie daaih, haaix hnoi haaix hnoi daaih, ninh mv gorngv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaiv hnangv naaiv Bide gorngv nor, mbuo buatc taux naaiv yietc hnoi, Tin-Hungh gorngv yietc hnoi naaic hnangv 1000 hnyangx nor. Orqc, Bide hnangv nor gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv ei Ziouv gorngv, maiv zeiz ei ninh ganh. Orqc, naaiv se ei Ziouv nyei eix, ei Ziouv mangc. Orqc, ei Ziouv mangc se hnangv nor. Ih hnoi mbuo zorqv deix Ging-Sou nyei waac daaih longc yiem naaiv, mbuo doqc nyei Ging-Sou njiec mbuo naaiv, yietc dorh i nyungc jauv, i nyungc za'eix daaih bun mbuo longc naaiv Ging-Sou nyei waac orqc. Mbuo maiv, da'yietv nyungc se mbuo mv dungx zoux hnyouv ngaengc hnangv dongh wuov Noyaa wuov jaax lungh ndiev. Ninh kuinx mienh, ih jaax nyei ziangh hoc nor mbuo mv gaengh buatc orqc. Mbuo mv gaengh buatc Yesu daaih se hnangv haaix nor, mv baac mbuo dorh Noyaa nyei ziangh hoc, Noyaa wuov jaax lungh ndiev daaih mangc. Noyaa kuinx nyei waac, m'deix mienh naaic ninh mbuo hnangv nor, mv muangx orqc. Kuinx ninh mbuo mv muangx, kuinx dongh wuov ninh mbuo mv sienx. Liuz naaiv nzunc hnoi taux Yesu nyei ziangh hoc, Yesu kuinx nyei waac, mbuo mv buatc Yesu kuinx nyei waac gaengh cuotv, mv baac mbuo buatc Noyaa nyei ziangh hoc mbuo dorh daaih beiv yiem longc mbuo nyei maengc, mbuo buatc cuotv daaih orqc. Mv nzunc hnoi naaiv mbuo buatc cuotv daaih. Liuz mbuo buatc Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei, kungx njoux cuotv Noyaa mbuo ganh nyei hmuangv doic hnangv. Wuov deix mienh mv sienx wuov mv haih duqv njoux. Mbuo fih hnangv nyei, ih jaax nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc sienx Yesu kuinx nyei waac, weic zuqc Yesu gorngv ninh daaih nyei ziangh hoc daaih hnangv Noyaa nyei ziangh hoc nor. Wuov zanc mienh a'hneiv nauc nyinc, ih jaax mbuo buatc mienh yaac fih hnangv nyei, zoux ziex nyungc nauc nyinc gau. Mienh gorngv mbuo naaic maiv nauc nyinc hnangv yie mbuo, mbuo naaic maiv hnangv yie mbuo nor longx. Maaih ziex nyungc mbuo zuqc diev, zuqc ngaengc jienv, gunv jienv mbuo ganh, mbuo zoux mv duqv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, naaic maiv zeiz mbuo nyei ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, mbuo nyei ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, dongh mbuo oix zuqc diev kouv ziex nyungc nyei wuov deix wuov, mbuo oix zuqc diev jiex mingh. Liuz da'nyeic, lorz Tin-Hungh zoux Ziouv, sienx Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh kuinx mbuo nyei waac, ei jienv zoux. Mbuo oix zuqc hnangv nor orqc. Mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm mbuo muangx nyei Ging-Sou, doqc nyei Ging-Sou njiec mbuoqc naaiv orqc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Duqv muangx Ziouv nyei waac caux mbuo, mbuox mbuo hnangv nor deix mbong naaiv ga'geh duqv buatc taux liuz, hnoi Tin-Hungh bun wuov Noyaa duqv mungh taux yiem ninh gorngv mietc taux jaax lungh ndiev. Ih zanc hnoi fih hnangv nyei oc, Tin-Hungh mbuox mbuo zoux mbong mbuo maengc se longx koi oc. Hnangv lungh ndiev oix jiex mbuo zoux mbong koi jauv liuz mbuo duqv caux Ziouv yiem nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh duqv muangx taux Ziouv nyei waac, mbuox mbuo liuz mbuo yaac mv haih ei jienv zoux nor, nor ziangh hoc mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx mbuo oc. Tov zuqc qiemx fih hnangv nyei daux gaux, daux gaux Ziouv nyei waac gaux mbuo jiu-baang doic, mbuo dauh qiemx zuqc daux gaux nor, mbuo cuotv qiex daaih juangc jienv nor ziangh hoc mbuo daux gaux. Mbuo juangc jienv daux gaux, dongh mbuo duqv haiz jiex Ziouv nyei waac daaih oc. Daux gaux weic taux dongh mbuo nyei doic, qiemx zuqc mbuo juangc jienv daux gaux weic taux ninh baengh zaangc nyei jauv, mbuo juangc jienv daux gaux. La'ziex haic yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo Ziouv bun yie mbuo duqv Ziouv nyei bou, taan Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou cuotv daaih, aengx bun taux yie mbuo yietc nzunc, fingx taux yie mbuo nyei maengc, tengx bun yie mbuo aengx jaa haih gengh hnyouv taux Ziouv daaih nyei eix, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv ganh ginv yie mbuo duqv cuotv daaih, yie mbuo nyei ziex nyungc mbuo haih la'kuqv bungx lorz, la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, maiv gengh hnyouv. Mv baac ih ndorm yie mbuo aengx duqv mangc taux Ziouv nyei waac, aengx duqv njaaux taux yie mbuo yietc nzunc, duqv nungv taux Ziouv nyei bou benx zorng-zengx, yaac benx yietc norm ziangh hoc yiem loz-hnoi wuov getv lungh ndiev, ninh mbuo hnangv haaix nor mbenc ninh mbuo nyei maengc, weic nqa'haav hingv oix cuotv nyei sic haih njoux duqv ninh mbuo nyei maengc daaih. Nungv taux yie mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev yaac fih hnangv nyei, bun yie mbuo dauh dauh Giduc mienh hnangv haaix nor mbenc yie mbuo ganh nyei maengc, liuz dongh Ziouv daaih mietc naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei lingh wuonh ziouc maiv zuqc ndortv njiec yiem douz-koiv, bun yie mbuo haih sienv duqv ndutv douc maaih mietc baamh gen nyei jauv. Ziouv, ih ndorm yie mbuo duqv mangc jiex daaih, muangx jiex daaih, yie mbuo juangc jienv hoqc jiex daaih nyei Ziouv nyei waac. Ziouv tengx zorqv an njiec yie mbuo ganh nyuoz hnyouv bun yie mbuo norm-norm hnoi bun yie mbuo jangx jienv, mbenc jienv yie mbuo ganh nyei maengc, bun yie mbuo haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, dongh Ziouv bun yie mbuo fu-sux Ziouv nyei gong. Yie mbuo yaac oix zuqc hnangv loz-hnoi Ziouv nyei bou Noyaa ziangh hoc nor, bun yie mbuo dauh dauh, yie mbuo haih mbenc jienv mbuo ganh nyei buonc gong yiem seix zaangc, mv haih duqv Ziouv nyei hungh, zoux Ziouv nyei, muangx Ziouv nyei waac. Yaac yiem ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, maiv daan hnangv yie mbuo nyei gong yaac oix zuqc hnangv Ziouv nyei waac duqv gorngv jiex naaiv dauh Ziouv nyei bou nyei maengc nor, oix zuqc mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, tengx Ziouv zoux zorng-zengx, yaac mbuox taux yiem lungh ndiev baamh gen nyei ziex camv haic nyei mienh maiv gaengh duqv hiuv taux Ziouv oix daaih mietc naaiv lungh ndiev nyei hnoi, Ziouv oix longc douz goiv yienc naaiv baamh gen nyei jauv-louc, ninh mbuo yaac maiv duqv haiz taux. Naaiv yie mbuo duqv hiuv Ziouv nyei waac gorngv jienv maaih norm hnoi naaiv kangx sic oix cuotv daaih mietc lungh ndiev. Yie mbuo oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac tengx Ziouv zoux zorng-zengx, biux mengh taux bun ninh mbuo dongh maiv hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo haih duqv haiz. Liuz ninh mbuo ziouc haih goiv hnyouv nzuonx daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz, yaac bun ninh mbuo haih simv duqv ndutv naaiv kangx domh sic mietc lungh ndiev nyei jauv. Ziouv tengx jienv bun mbuo dauh dauh duqv haiz liuz Ziouv nyei waac ei jienv zoux, yaac haih maaih qaqv zoux Ziouv nyei zorng-zengx bun taux ga'nyiec nyei mienh. Mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yaac qiemx zuqc ih ndorm yie mbuo yaac qiemx zuqc tengx taux orv sin nyei jauv. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen zanc-zanc maaih ziex nyungc baengc zingh nyei jauv, maaih nzauh nyei jauv maaih ziex nyungc cuotv daaih hoic taux yie mbuo nyei orv sin, weic zuqc yie mbuo orv sin se benx mau haic nyei, haih buangh nyei ziex nyungc. Naaiv yie mbuo yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx jienv bun yie mbuo haih yiem duqv njiec, yiem duqv jiex yiem naaiv baamh gen, yaac bun yie mbuo haih maaih qaqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ih ndorm yaac qiemx zuqc Ziouv tengx taux ih ndorm muangx dorc ninh duqv cuotv waac daaih mbuox taux yie mbuo, juangc jienv daux gaux weic taux ninh, ninh sin zaangc benx longx mun, sin zaangc kouv. Naaiv Zaangc Diex Ziouv maiv dungx hiuv nyungc-nyungc nyei Ziouv Tin-Hungh bun ninh buangh nyei baengc naaiv qiemx zuqc ei nyei haaix nyungc ndie, fai ninh sin zaangc mau maiv qaqv, Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh jienv bun ninh haih lorz duqv zuqc ndie daaih nyanc fai hopv yaac zorc duqv zuqc ninh nyei baengc yiem Ziouv nyei za'eix daaih tengx bun ninh. Ninh mau taux lingh wuonh nyei jauv, Ziouv yaac tipv qaqv, tipv zienx fim bun ninh ndorm muonz haih maaih qaqv henv daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv tengx jienv yaac fih hnangv nyei nziex yie mbuo jiu-baang doic yaac maaih ziex dauh nyei fih hnangv nyei yiem taux sin zaangc maaih baengc zingh daaih hoic zuqc mv duqv cuotv qiex lorz taux Ziouv nyei mbuo deix Ziouv ganh tengx dongh gorx laanh nyei hnyouv oix qiemx nyei nyungc-nyungc yiem sin zaangc nyei jauv, Ziouv yaac tengx jienv tengx zorc bun yie mbuo dauh dauh nyei sin zaangc duqv longx henv. Yaac mv la'kuqv Ziouv bun yie mbuo nyei maengc, Ziouv longc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo yaac qiemx zuqc Ziouv tengx jienv fih hnangv nyei yiem naaiv jaax hnoi nyei dongh baengc cuotv daaih bun yie mbuo dauh dauh haih mbenc jienv, haih ging jienv hnyouv, yaac haih simv duqv hingh naaiv deix nyungc-nyungc baengc nyei jauv faix fim nyei. Yiem naaiv yie mbuo haih zoux maaih ziex nzunc, yie mbuo haih maaih mv duqv qangx buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv haaix. Tov Ziouv tengx jienv liuc leiz yaac bun yie mbuo haih maaih qangx aengx duqv juangc jienv zunv daaih aengx juangc jienv buoqc zaangc yiem Ziouv nyei Deic-Bung hnoi. Ziouv ganh tengx jiex dongh ih zanc yie mbuo yiem nyei dorngx haic, yaac bun yie mbuo horpc Ziouv nyei za'eix. Ziouv ganh tengx dangv jienv liuz bun yie mbuo naaiv deix jauv yaac mv zuqc bieqc taux yie mbuo liuz bun yie mbuo ziouc haih duqv fu-sux Ziouv yiem ndorm muonz, yiem norm-norm buoqc zaangc nyei hnoi haic. Ziouv tengx jienv fih hnangv oc. Ih ndorm yie mbuo juangc jienv duqv daux gaux dongh Ziouv nyei waac, Ging-Sou nyei waac nyei jauv caux dongh yie mbuo qiemx nyei naanc zingh nyei jauv haic, yie mbuo tov Ziouv ganh ei Ziouv nyei za'eix tengx yie mbuo duqv qiemx zuqc nyei jauv fungx bun Ziouv, yaac tov Ziouv caux jienv yie mbuo dongh yiem bun yie mbuo yiem seix zaangc haih yiem horpc Ziouv nyei hungh zoux ei Ziouv nyei waac. Yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv mbuo juangc jienv taux Ziouv zungv daux gaux, mbuo muangx longx zuqc Ging-Waac wuov, Tin-Guoqv Singx Faqv oc. Jangx mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac mbuo caux setv liuz ih hnoi Tin-Hungh hnangv nyei gorngv taux yiem Noyaa nyei lungh ndiev yaac maaih oc. Naaiv ninh gorngv taux Tin-Guoqv baav naaic mbuo zuqc muangx, zuqc mbungh longx oc. Yiem naaiv Tin-Hungh naaiv, yiem wuov nzung ndaauv oc, yiem 214 wuov. Yiem 214 mbuo kaav buatc lomh nzoih yietc, i, buo. Muangx longx, weic zuqc za'gengh muangx longx. Tin-Guoqv za'gengh faatv aqv, baamh gen noic zuqc mietc nzengc. Tov waac ninh ndongc naaiv hnamv meih mbuo, gorngv haaix dauh maiv goiv hnyouv nzuonx, gengh biauv maiv ndutv dingc zuiz. Muangx gaax, dongh yiem loz-hnoi wuov zanc, yiem Noyaa nyei ziangh hoc, wuom yiem buangh nzengc lungh ndiev. So-Ndom buangh nzengc yietc zungv zuiz-nimc, Ni^naa^we oix zuqc dingc zuiz, longc fin-mbiungc nimc mbuo. Ziouv Tin-Hungh ninh gengh dingc zuiz, mv baac hnyouv hnamv haic mienh, weic mbuo nyei yuonh. Gorngv meih maiv gaengh goiv hnyouv, buangh nzengc yietc zungv nyei zuiz, ninh dorh nzuonx daaih nyei nzunc, liemh zeih daaih dingc zuiz. Koiv mangc doqc liuz oix zuqc hnamv longx, dongh Ging-Sou donv nyei waac, Matv^taai 24 wuov. Loz-hnoi corc aengx gorngv gauh mengh baeqc, tov hungh longc zuov hnoi zuov muonz, maaih dungx daaih i mbungv longx, maaih dungx daaih i mbungv longx. Laengz zingh Tin-Hungh, ndorm mbuo juangc jienv naaiv fu-sux Tin-Hungh, tengx Tin-Hungh naaiv zingh oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Ceng haic yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Yesu, maanc muotc nyei Ziouv. meih bun yie mbuo ih ndorm gapv zunv doic yiem naaiv, yie mbuo naaiv guanh zoqc nyei, duqv aengx gapv jienv yiem naaiv ceng baaix meih Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc njiec mbuo naaiv. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo duqv bun nzaanx doic. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo duqv ceng Ziouv nyei nzung, duqv muangx Ziouv nyei waac daaih fingv yie mbuo nyei hnyouv wuov deix. Tov Ziouv zorqv yiem jienv yie mbuo nyei maengc, dorh yie mbuo haih gan longx zoux horpc Ziouv yiem naaiv lungh ndiev, zuov jienv Ziouv Yesu meih aengx daaih wuov norm hnoi, yie mbuo maiv piatv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih ndorm yie mbuo duqv yiem naaiv zoux leiz-baaix buoqc zaangc Ziouv njiec mbuo naaiv aac. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo bun nzaanx doic. Tov Ziouv ziux goux beu jienv Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei bou, yietc zungv dauh dauh yiem naaiv fu-sux Ziouv, yiem yie mbuo naaiv jiu-baang fai yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh, norm-norm Ziouv nyei jiu-baang, dauh dauh Ziouv nyei bou, Ziouv tengx jienv goux jienv, ceix fuqv bun ninh mbuo maaih Ziouv nyei hnyouv qaqv fu-sux Ziouv, zoux jienv Ziouv nyei gong mingh, tengx Ziouv zoux jienv zorng-zengx mingh, bun maanc mienh maiv hiuv Ziouv wuov deix haih hiuv duqv Ziouv. Ziouv yaac goux jienv yietc zungv dongh wuov maaih deix weic fu-sux Ziouv zuqc yiem loh, zuqc siouc kouv, ziex nyungc nyei Ziouv ganh tipv qaqv, Ziouv ganh tengx jienv orn sienx fim, dauh dauh maaih qaqv sienx longx Ziouv. Ih zanc yie mbuo yiem naaiv nyei mv deix yietc zungv mienh muoz, tov Ziouv beu jienv yie mbuo ih hnoi, yie mbuo qiemx zuqc mingh daaih, qiemx zuqc mingh haaix, Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei caux jienv yie mbuo dauh dauh dongh yiem, goux beu jienv yie mbuo baengh orn nyei jiex. Ih hnoi yie mbuo laengz zingh haic naaiv norm ziangh hoc yie mbuo bun nzaanx doic, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.